Witam was wszystkich fest pięknie. Witam was w nowych premierowych odcinkach szlagierów i wiców. No bo mamy już wrzesień, mamy też piękne szlagiery do was przyrychtowane. No, mamy ciepło, bo my te programy nagrywamy troszkę wcześniej. To już się nie dziwcie, że my są w takiej pięknej zagrodzie w samym centrum Rybnika. Piękno zagroda, no bo rosną nam sam wieprzki, rosną nam tomaty, rośnie rozmaite insze dobro, ale my nie będziemy gadać o tych dobrach, bo my oczywiście będziemy śpiewać, będziemy gadać wice, będziemy się razem dobrze bawić, jak to w szlagierach i wicach, no i oczywiście się będziemy ważyć z firmą Berger. Zaroski pójdziemy się co dobrego uważyć, obejrzymy się pierwszy teledysk, pierwszy szlagier i lecimy ważyć. Kolejną z kalendarza kartkę wiesz, do przodu musisz biec. Nieznane są dla ciebie ścieżki dróg, warto iść każdym dniem, cieszyć się. Niezapomniane chwile tamtych dni w pamięci ciągle mam, gdy w sercach naszych się zaczęła tlić przyjaźń, co do dzisiaj ciągle trwa. Bo przyjaźń to bez końca długa nić, jak zerwiesz ją, nie warto żyć. Bo przyjaźń ta może nawet wieki trwać, wystarczy, że swą miłość dasz. Nie znałam nigdy kogoś tak jak ty, czekałam tyle lat. Czy warto było, może powiesz mi? Ja odpowiedź to dzisiaj już znam. Bo przyjaźń to bez końca długa nić, jak zerwiesz ją, nie warto żyć. Bo przyjaźń ta może nawet wieki trwać, wystarczy, że swą miłość dasz. Bo przyjaźń to bez końca długa nić, jak zerwiesz ją, nie warto żyć. Bo przyjaźń ta może nawet wieki trwać, wystarczy, że swą miłość dasz. Przyjaźń to bez końca długa nić, jak zerwiesz ją, nie warto żyć. Bo przyjaźń ta może nawet wieki trwać, wystarczy, że swą miłość dasz. Bo przyjaźń to bez końca długa nić, jak zerwiesz ją, nie warto żyć. Bo przyjaźń ta może nawet wieki trwać, wystarczy, że swą miłość dasz. No i jest już z nami Ewa. Co to będziemy dziś oważyć? Godej, Wartko. Dzisiaj robimy polędwiczka wieprzowo z baleronem dojrzewającym i z serem feta na grillu. To się bardzo dobrze skłodo. Ja mam taką zaglądaczka, bo się mnie pora osób spytało, bo my w majowych i czerwcowych odcinkach mieli właśnie pierwszy raz ten dings, ta zaglądaczka i o tym godą. I pora osób się mnie spytało, co to pan ma, taki dings, taki wichajster i ogodum. No to jest właśnie ta zaglądaczka. I teraz się obejrzycie. Jak ja tą zaglądaczką sam pozaglądam, co Ewa kreje, to wy to będziecie na ekranie widzieć. No ja na razie zaglądam na te roztomańte dobroci. Pozaglądamy się na ten dojrzewający baleron, ja? To jest baleron? Ja, baleron, no. Z firmy Berger oczywiście. No wiadomo, że najlepszy baleron to jest właśnie taki dojrzewający. No i tako dobro polędwiczka. Tutaj do tej potrawy nie dajemy żadnych przypraw, bo ten baleron jest już fajny, słony. No i feta też jest słona, więc nie dodajemy żadnych przypraw.
do tej polędwiczki. Trochę sobie ich poklupiemy, żeby były miększe. No właśnie, widzę też, że ty nie masz żadnego tłuczka, No żadnego nie, bo to młotka, jest delikatne mięsko, wiesz? bo taka polędwiczka to się ino tak rozbije ręką. Tak, i teraz sobie rozłożymy baleron. Mhm. Polędwiczka i do środka serfeta i zawijamy takie małe rolatki. I gotowo na grilla. I powiedz, wiele to zetrwo, jak długo to musimy na tym grillu trzymać? To jest delikatne mięsko miękkie, także 20 minut wystarczy na grillu. 20 minut i za Możemy chwileczkę jeść. będziemy mieli gotowe. Mamy to już gotowe, ja? Ja mamy gotowe. Tak to pięknie wygląda te nasze polędwiczki z dojrzewającym baleronem, no i serfeta ku temu do środka. Taki coś się możecie wartko zrobić, bo sami widzicie, że to też wartko idzie, a jest richtig dobre. A powiem wam, że to jest też jedno z ulubionych dań naszego gościa. Na rozkisie obejrzymy pieśniczka, no i już lecymy. Kto na was czako? Za rozkisie przekonacie. Mamo, przychodzę do Ciebie, byś osuszyła me łzy. Gdy jest mi ślepy jak anioł, wciąż jesteś gdzieś blisko mnie. Mamo, Ty wiesz, co to ból łzy. Chcesz mego szczęścia jak nikt. Mamo, chcę widzieć oczy Twoje roześmiane. Mamo, by dni radosne były wciąż Ci dane. Dla Ciebie szumią drzewa, Tobie tę piosenkę śpiewam. Niech jak modlitwa Twój każdy dzień będzie spełnieniem i snem. Mamo, zapomnij chociaż co to smutki i łzy. Bądź zawsze blisko mnie, bo jak Twe serce kocha, mamo, ja wiem. Mamo, dziękuję za troskę, że jesteś tak blisko mnie. Za dobroć, serce i miłość, tego uczyłaś wciąż mnie. Mamo, Ty wiesz, co to ból łzy. Chcesz mego szczęścia jak nikt. Mamo, chcę widzieć oczy Twoje roześmiane. Mamo, by dni radosne były wciąż Ci dane. Dla Ciebie szumią drzewa, Tobie tę piosenkę śpiewam. Niech jak modlitwa Twój każdy dzień będzie spełnieniem i snem. Mamo, zapomnij chociaż co to smutki i łzy. Bądź
jak widzicie, są już z nami nasi goście, czyli Bernadeta Kowalska i przyjaciele, bo tak się nazywa ten wasz zespół już od lat na scenie. Witam, fest, pięknie, witam w naszym programie. Dziękujemy Ci za zaproszenie i witamy Was bardzo gorąco, witamy Ciebie. Powiedz mi, wiele lat już żeście są na scenie. Liczyłaś to kiedyś czy nie? Ale 10 już na pewno będzie. 10 na pewno je o sobie to jest może mało, niedużo, ale Jurek tu by mógł trochę więcej o tym opowiadać, bo na tej scenie jest, No ja jestem ponad 30 lat na zawodowej na scenie. zawodowej scenie muzycznej. Czyli już lata pomału będą takie chrystusowe, idzie powiedzieć. Dokładnie. Wy się zawsze podobacie wszystkim widzom. Fest często w naszej liście szlagierów po śląsku są SMS-y, które wysyłają widzowie, głosują właśnie na wasze przeboje. Powiedz, jak to się wszystko zaczęło? Jak to się wszystko zaczęło? Zaczęło się, jeżeli chodzi o moją osobę, bo Jurek to tutaj, tak jak mówię, te 30 lat pracy zawodowej mógłby na pewno dużo opowiadać. A jeżeli chodzi o mnie, zaczęło się to gdzieś kiedyś, dokładnie może 12-13 lat temu. W takim po prostu składzie bardzo amatorskim dostałam zaproszenie na kilka, że tak powiem, spotkań muzycznych. Potem stało się takie nieszczęście w mojej rodzinie, zmarła mi wnuczka i po prostu tyle było we mnie smutku. Jedynym wyjściem z tego wszystkiego wydawało mi się wtedy, żeby po prostu zaśpiewać o tym, gdzieś wyrzucić to wszystko, co w sercu się działo. Był tekst napisany, była melodia. Poprosiłam wtedy właśnie Jurka o zgranie, realizację tego w studiu. No i tak powstał utwór Jak promyk słońca i to właściwie tytuł i pierwszej płyty mojej, wtedy jeszcze solowej. I tak to się zaczęło od promyka słońca, który do dziś dnia mi pięknie świeci i to słońce jest na mojej drodze i cieszę się z tego. Widzisz, dobrze, że o tym godasz, bo my się zaraz obejrzymy jeden z tych pierwszych twoich teledysków i dobrze, że się godasz o tych promykach słońca, no bo my są dziś o tak na letnio Ja widzę właśnie, ubrani. a ty tak zawsze w kubraczku, a dzisiaj już taką westę, a dzisiaj No wiesz co, całkiem na letnio. hyc, no to wiadomo jak to jest, No ja. ale no obejrzyj jaki ten, z jednej strony ludzie go dają hyc, no to ciepło, nie spać, nie idzie ciężko, ale obejrzyj jakie mamy fajne tomaty, to są Ja ci swojskie tak tomaty, powiem wiesz? Ci, dobrze, że my są już trochę pojedzeni i to tak nam tutaj takie ślinki lecą. I wóżd taki niesamowity, Wóżd mamy ekstra dobry, z jakiejś pierwszej klasy, z Ja jakiejś wędzarni. pierwsza klasa od firmy Berger, kiero nam tu zawsze robi pokazy kulinarne i kiero robi takie dobre wóżty, a te tomaty to ci muszę Swojskie. powiedzieć, to są Na wygląd to są swojskie. Swojskie tomaty, no bo wiadomo, że my są dzisiaj w takiej fajnej zagrodzie, już padł, rosną różne dobrocinie, wieprzki, tomaty i tak dalej, ale teraz już nie będziemy gadać o tych tomatach, no się obejrzymy twój teledysk. Jak promyk słońca. No to gromy. Wciąż powracam do pamiętnych tamtych dni. Byłaś z nami tylko parę chwil. Ty radością wypełniałaś każdy wspólny dzień. Każdym rankiem przytulałaś się. Twoje oczka były jak iskierki dwie. Gdy witałaś mnie u progu drzwi, wtedy do mnie podbiegałaś, całowałaś mnie. Pytam los, dlaczego zabrał cię? Jak promyk słońca, który nagle zgasł. Malutki listek, który z drzewa spadł. Tak ciebie nie ma dzisiaj pośród nas, lecz w naszych sercach ty żyjesz ciągle nam, ciągle nam. Dzisiaj, gdy spoglądam w niebo pełne gwiazd, może któraś z nich to jest twój blask. Wiem, że kiedyś się spotkamy, znów przywitasz mnie, a ja wtedy też przytulę cię. Jak promyk słońca, który nagle zgasł.
słońca, który nagle zgasł. Malutki listek, który z drzewa spadł. Promyk słońca, który nagle zgasł. Malutki listek, który z drzewa spadł. Tak Ciebie nie ma dzisiaj pośród nas, lecz w naszych sercach Ty żyjesz ciągle nam. Jak promyk słońca, który nagle zgasł. Malutki listek, który z drzewa spadł. Tak Ciebie nie ma dzisiaj pośród nas, lecz w naszych sercach Ty żyjesz ciągle nam, ciągle nam. Obejrzeliśmy ten piękny teledysk. No Rychtyk idzie powiedzieć, że to jest pieśniczka Kierochyto za serce. To za serce i tutaj chociaż utwór ten był nagrywany rok po śmierci Wiktorii, mojej wnuczki, ale po prostu jeszcze tyle wszystkiego, co w sercu zostało do dziś dnia, ale po tym roku tyle w pamięci było i dziewczynka, która jest w tym teledysku, tak bardzo do niej podobna. Także wszystko to się naprawdę udało i przede wszystkim te słońce, które towarzyszyło cały czas podczas realizacji tego klipu. Myślę, że to wszystko po prostu tak gdzieś było zapisane, bo tak trzeba myśleć. Czyli idzie powiedzieć, że to, że ten teledysk tak wyszedł, to jest jakoś zasługa z góry. Ja zawsze tak myślę, że każdemu w naszym życiu towarzyszy taki po prostu anioł, taki przewodnik, który gdzieś tam jest już nam przypisany i myślę, że takiego czegoś się trzeba trzymać i wtedy to pomaga, bo wiesz, myśleć, że dzieje się tylko coś bez to, że się w coś pomylą, to chyba nie dałoby takiego sensu w życiu. No ja, ale są też bardziej przyziemne sprawy, no bo utwór utworem, fajnie to wygląda, ale pierwszego trzeba napisać. Skomponować i nad większością rzeczy, z tego co wiem, to Jurek przyjmie Tak, to jest ręka. cały szef muzyczny. Postaram się przynajmniej. Akurat ten utwór to był jeszcze, żeśmy się nie znali, to zrobił taki kolega dla Bernadety, ja potem to oprawiałem. A mogę go dać po śląsku? Ach, no to No, nawet trzeba. Po Nawet naszemu, trzeba. po naszemu. Ja to oprawił fajnie w aranż taki. No, były dwie wersje tego utworu. Aranż, tekst to napisał też ten kolega, no wszystko umie w studio. Zostało nagrane, bo mam swoje studio, gdzie wszystko nagrywamy, wszystkie nasze płyty, wszystkie nasze piosenki. Zresztą nie tylko my, a także staram się innym kolegom ze śląskiej sceny pomagać. No i tak to powstało wtedy. A jak to się stało, żebyście się w ogóle spotkali, jak się zaczęła wasza współpraca? To znaczy tak, w ogóle pierwszy raz to się spotkaliśmy przy okazji takiej jednej imprezy, gdzie nawet, szczerze mówiąc, no, przeszło to jak efemeryda, że nie zwróciliśmy na siebie uwagi. Dokładnie. Że gościnnie Bernadeta zaśpiewała jedną piosenkę, ja zapomniałem o tym i po jakimś czasie jest najpierw telefon, czy mógłby pan mi zrobić utwór dla mnie i tak dalej, i tak dalej. Byłem dosyć zajęty wtedy, byłem taki troszkę może niegrzeczny, bo mówiłem bez przerwy, że nie mam czasu i wreszcie mówię, no ta pani dzwoni, to muszę. W końcu by trzeba było... coś zrobić, powiedziałem, no dobrze, umówiliśmy się na jakiś konkretny dzień, dzwonek do drzwi, otwierają się drzwi i wchodzi Bernadeta, zobaczyłem ją wtedy właściwie nie pierwszy raz, ale nawet w pierwszej chwili nie poznałem. Nie poznałeś. No i to było, przyszła do studia, powiedziała czego by oczekiwała, w jakim stylu, jaka piosenka. No i to był taki pierwszy kontakt i te pierwsze nasze utwory. Jaka była pierwsza wasza pieśniczka wspólna? Pierwsza pieśniczka nasza wspólna to był utwór pod tytułem Spróbujmy jeszcze raz. To była taka próba, mogę powiedzieć, nie? Bo my wtedy jeszcze nie znałem Bernadety, nie znałem możliwości jej głosu, w jakiej skali, w jakim stylu. To była pierwsza, no i później jak sprawdziłem to, jak to wygląda wszystko, to właśnie Promyk Słońca był drugi. No a potem już seryjnie te utwory zaczęły powstawać. Powstało ich kilka, bo Bernadeta nagrywała wtedy solowo płyta swoja. Ja jej w tym pomagałem. I przychodziła, była stałym gościem już wtedy w moim studio. No i tak poznawaliśmy się swojemu.
możliwości wzajemne muzyczne. No właśnie, bo nie było to nagrywane w twoim studiu, ale tyś też w jednej pieśniczce śpiewał, to jest pieśniczka 50 latek. Tak, dokładnie, O, to były urodziny Jurka, ale No to takie- było tak około urodzin, Około można powiedzieć. urodzin. Ja tam zagrałem 50-latka, chociaż miałem już ciut więcej wtedy. I muszę powiedzieć, że ta pieśniczka się na naszej liście szlagierów po śląsku cieszy wielką popularnością. Myślę, że się teraz obejrzymy, na pewno się nasi widzowie będą radować. Tak mało czasu dla siebie mamy, na potem wszystko ciągle odkładamy. Najlepsze lata przemijają dzień za dniem i nie zdąży się obejrzeć, a już jest 50 latek, masz już na karku, 200 wiosen los dał w podarku, równo 50, tak jak w zegarku, na urodziny od życia masz. Powspominamy i powzdychamy na wszystko jeszcze raz ponarzekamy, lecz w sumie przecież to przychylny był nam świat i od dzisiaj będzie z górki do 100 lat. 50 latek, masz już na karku, 200 wiosen los dał w podarku, równo 50, tak jak w zegarku, na urodziny od życia masz. Równo pół na pół, złoty środek, złoty wiek. Zastawiony stół i świeczki w torcie świecą jasno, zdmuchnij je. 50 latek, masz już na karku, 200 wiosen los dał w podarku, równo 50, tak jak w zegarku, na urodziny od życia masz. 50 latek, masz już na karku, 200 wiosen los dał w podarku, równo 50, tak jak w zegarku, na urodziny od życia masz. Piękno jest ta pieśniczka. No i ja wiem, że był taki moment, jak się ukazała pierwsza twoja pieśniczka właśnie Promyk Słońca, to potem
zaczęły się stacje radiowe, radiopiekary pytać, czy jeszcze Tak. będziesz coś nagrywać. Ja, bo właśnie tam trafił ten utwór Promyk Słońca i potem były zapytania, a słuchaj, a będzie jeszcze coś, bo się to ludziom podoba. Oczywiście wszyscy chcieli poznać ta osoba, co śpiewa o takim przeżyciu, kto to taki jest. Wiesz, jak to zawsze ludzie są ciekawi tego, co i jak, skąd się to wzięło. No i jak były takie zapytania, tak stąd już potem moje było ciągle takie pukanie do Jurka do drzwi i jak zaczęliśmy robić tę płytę, no to te utwory powstawały i A się ich nazbierało. aż się i nazbierało trochę i właśnie też takim utworem, myślę też, który tutaj zaprezentujesz w programie, to będzie utwór Ja kocham lato i on tak specjalnie też został wtedy Dla Radia Piekary. do Radia Piekary. Robił wtedy taki konkurs na letnią piosenkę, to wygrała ta piosenka. wygrała ta piosenka No wtedy. to w takim razie pogoda nam sprzyja. sprzyja. Ja kalendarzowo mamy jeszcze Ja. lato, no toż to się pozaglądamy na I ta, polumi trochę. na ta pieśniczka Ja kocham lato. Ja kocham lato, te długie ciepłe dni. Ja kocham lato, po nocach mi się śni. Kocham lato, kiedy słoneczko lśni. Wtedy śpiewać i żyć łatwiej mi. Ja kocham lato, te długie ciepłe dni. Ja kocham lato, po nocach mi się śni. Kocham lato, kiedy słoneczko pięknie świeci, chce się żyć. Jak najdłużej obraz chcę zachować złotej plaży i szumiących cicho fal. Gdy na molo szliśmy się całować, wspominam i lata mi żal. Zamków z piasku nie ma kto budować. Pusta plaża i dzieciaków nie ma już. Wiatr na liściach gra, w amolu smutny blues. Ja kocham lato, te długie ciepłe dni. Ja kocham lato, po nocach mi się śni. Kocham lato, kiedy słoneczko lśni. Wtedy śpiewać i żyć łatwiej mi. Ja kocham lato, te długie ciepłe dni. Ja kocham lato, po nocach mi się śni. Kocham lato, kiedy słoneczko pięknie świeci, chce się żyć. Koła czasu nie da się zatrzymać i poczekać trzeba znowu cały rok. Minie smutna jesień, biała zima i wiosna już będzie o krok. Jakoś ze mną musisz to wytrzymać. Śnieg, deszcze i ten dołujący mrok. Jak w amolu blues, ten klimat to nie to. Ja kocham lato, te długie ciepłe dni. Ja kocham lato, po nocach mi się śni. Kocham lato, kiedy słoneczko lśni. Wtedy śpiewać i żyć łatwiej mi. Ja kocham lato, te długie ciepłe dni. Ja kocham lato, po nocach mi się śni. Kocham lato, kiedy słoneczko pięknie świeci, chce się żyć. Ja kocham lato, te długie ciepłe dni. Ja kocham lato, po nocach mi się śni.
pięknoletnio pieśniczka, ale muszę ci powiedzieć jedna ciekawostka, bo wyście są richtig z piekor, a my teraz mamy taką pieśniczka z drugiej strony naszego Górnego Śląska o tym, jak to w Rybniku na rynku chłopów rozdawali. A kiedy to robią? No, zaraz się wszystkiego dowiesz, co się Kiedy po to tym... rozdawają? Co się po tym dzieje. Widzisz, jaką jest ciekawo, nie? Widzę. No to zaglądamy na pieśniczka, się wszystkiego Coś się dowiem, ja. Powiadają ludzie, że ją niebogato. Powiadają ludzie, że ją niebogato. Aż 4 hektary, aż 4 hektary, aż 4 hektary zapisał mi tato. W Rybniku na rynku chopów rozdawali. W Rybniku na rynku chopów rozdawali. Nie skoro rzek przyszła, nie skoro rzek przyszła, nie skoro rzek przyszła, starego mi dali. Starego mi dali i kochać go muszę. Zlituj się, o Boże, wyrwej z niego dusza. Jak się nie zlitujesz, to ją sama muszę. Jak się nie zlitujesz, to ją sama muszę. Wcisna podpierzyna, wcisna podpierzyna, podpierzyna wcisna i dziada udusza. A jak go pochową, wyda młodą wdową. A jak go pochową, wyda młodą wdową. Jak mnie kieryzę chce, jak mnie kieryzę chce, jak mnie kieryzę chce, to się jeszcze wydom. Wezna se takiego, co ma dużo pola. Wezna se takiego, co ma dużo pola. Bojoje robotno, bojoje robotno, bojoje robotno i się tym nie chwola. Chcecie synki wdowa, to ją jego gotowo. Chcecie synki wdowa, to ją jego gotowo. Bo przeca ją umia, bo przeca ją umia, bo przeca ją umia i tamto i owo. Bo przeca ją umia, bo przeca ją umia, bo przeca ją umia i tamto i owo. I co, dowiedziałaś się? Jak Wszystko wiem, wszystko. Ja muszę się ten czas teraz znaleźć. Wiesz, jak potem wyda stwierdza, że jeszcze jakiś jeden hop do zespołu, to No właśnie, bo u Was w zespole pojawiają się
No idzie powiedzieć różne osoby, tego też zawsze przyjaciele. Kto tam się jeszcze pojawił oprócz Jurka? To było właśnie 8 lat już razem właśnie A z, wspólny z Jurkiem. pomysł taki był, żeby taki 8 lat. płynny skład zrobić. 8 lat tworzymy właśnie zespół i na początku był ten dylemat, jak ten zespół nazwać. I Jurek, to wiesz co, nazwiemy go twoje nazwisko, imię, nazwisko i przyjaciele, z uwagi na to, że tak jak na pewno i tyś nas widział i widzą nas tutaj widzowie telewizji, że my są w różnych klimatach koncertowych. Czasem jest to jakieś spotkanie mikołajkowe, czasem jest spotkanie takie richtig festynowe, biesiadne, plenerowe. I pod to Duży koncert. czasami jest taki srogi koncert. Pod to właśnie zapraszamy ludzi, którzy pomogą nam takie fajne show na scenie stworzyć, bo tak ciągle my się przy tym upieramy, żeby nas było zawsze więcej i myślę, że to się właśnie ludziom podoba. Muszę powiedzieć, że czasami jest nas 2, a czasami jest nas 10 na scenie. Czasami nas jest 10 i więcej. Są w składzie podstawowym jest właśnie Jurek, ja jest mój syn Robert Kowalski, są 3 tańczące super piękne dziołchy, frele. Jest, Widać je było na teledysku, ja kocham tak, lato. Ja zresztą. kocham lato, pięknie tam tańcowały. Jest też gitarzysta Krzysztof Sergiel z Zabrza i czasem też się pojawił Marek Miś, saksofon, piękne brzmienie saksofonu. Także to wszystko w zależności, co chcemy zrobić. Czyli idzie powiedzieć, że wy zawsze się dostosujecie do oczekiwań publiczności Ja, i do to tematu, dobrze. Tak. do tematu, bo słuchaj, czasem naprawdę trzeba taką biesiada albo trochę wica. Ja też wiców nie umiem opowiadać, to wtedy właśnie też zapraszamy takich wicmanów, kabareciarzy. Także myślę, że to jest takie fajne. To bardzo dobrze, żeś wspomniała o tym wicu, bo nasz program się nazywał Szlagiery i Wice. No to teraz musisz jaki widz powiedzieć. No i Słucham. teraz zaproszamy na wic. Przez korytarz szpitalny pielęgniarz ciśnie taki wózek, a ten chłop na tym wózku otwiera oczy, go do kaj mnie wieziesz. Pielęgniarz go do kostnicy. Chłop go do, ale jo jeszcze żyja. A pielęgniarz go do cicho być, pan ordynator wie lepiej. Mój ty Romeo ze stu, przyjedź i weź mnie w ramiona.
fajna jest ta pieśniczka Pierścionek, wiesz? Mnie się fest podoba. Tako fajne, romantyczne, nie? Ja. Ty tak w ogóle dałeś kiedyś jakiś fajnej freli, taki pierścionek? No mojej babie, nie? A Patrycy, twojej, ale no. przed tym... A przed tym to A nie bo to mogę się do dodać. wojny... Nie do kamery. Czyli masz też swoje tajemnicy. Słuchaj, No, jak każdy hop. jak Ja. każdy... No nie koszy, ja nie mam żadnych. Ty nie tajemnic. masz No żadnych patrz, tajemnic. Jasiek. No to skoro ty nie masz żadnych tajemnic, to my też nie będziemy mieć żadnych tajemnic i powiemy, że Bernadeta Kowalsko wydała nową płytę. My ta płyta oczywiście mamy. Będzie też ta płyta u nas w konkursie jako nagroda. No i oczywiście będziecie ją mogli kupić też w naszym sklepiku internetowym na stronie www.listaszlagierów.pl. A kto nie lubi sklepików internetowych, no by chciał tak normalnie, to na naszym sztandzie ze śląskimi szlagierami w Rybniku, w Szkolaku przy ulicy Kościelnej, tam mamy sztand ze śląskimi szlagierami. Ta płyta też tam będzie. No i myślę, że jedna z autografem też dostaniemy, prawda? Ja, oczywiście, warunkowo nie ma. Piękno jest ta płyta i piękno też jest pierwsza pieśniczka z tej płyty. Piękne kwiaty, no bo jak piękno płyta, to i piękne kwiaty, dobre słowa. Teraz się obejrzymy. To zaglądamy. Na chwilę siądź, uśmiechnij się, dzisiaj okazję masz, by wspomnieć dni dobre i złe, miniony czas. Twa przyszłość jest pośród gwiazd, gdzieś zapisana, a szczęście nigdy nie opuści cię. Piękne kwiaty, dobre słowa od przyjaciół są jak tęcza kolorowa na błękitno złotym niebie. Wielkie serce namalował ktoś dla ciebie. Co los ci da, spokojnie bierz, wszystko od A do Z. Na jawie sen, co tylko chcesz, nie będzie źle. I przyjmij w prezencie te życzenia szczere. Każdego dnia niech wszystkie spełnią się. Piękne kwiaty, dobre słowa od przyjaciół są jak tęcza kolorowa na błękitno złotym niebie. Wielkie serce namalował ktoś dla ciebie. Piękne kwiaty, dobre słowa od przyjaciół są jak tęcza kolorowa na błękitno złotym niebie. Wielkie serce namalował ktoś dla ciebie. Wielkie serce namalował ktoś dla ciebie. Piękne są te wasze nowe pieśniczki, piękne kwiaty, dobre słowa i widzę, że też tu na tej płycie jest jakoś szwarno młododziążka. Nie, właśnie, to jest nasza Amelka, córa Roberta Kowalskiego, czyli mojego syna, a moja wnuczka.
I ona Amelka pomału już się też przymierza do sceny. do sceny. Bardzo, bardzo lubi być na scenie. Zawsze pyta się, Wielbię scenę. uwielbia, Jurek też o tym coś wie, bo była z nami i często się pyta babcia, a kiedy pojedziemy na koncert. Także myślę, że zanim jeszcze te moje śpiewanie się skończy, to jeszcze jakoś fajna piosenka z Amelą też będzie, nie Amelka? No to się No fest właśnie. radujemy. Amelia dzisio pierwszy raz w Popatrz telewizorze, tam na pana. Widzisz? A na scenie- No, uśmiechnij się ładnie. a na scenie nie pierwszy raz i mamy nadzieję, że jeszcze z nami będzie. Tak samo jak mamy nadzieję, że wy jeszcze przyjedziecie do naszego programu kiedyś. Będzie nam bardzo miło, my Wam dziękujemy za te dzisiejsze spotkanie i jak tylko nas będziecie zaś chcieli, to my są gotowi, zawsze się Będą mogę nowe stawimy. piosenki, Tak jakieś jest. teledyski. Nowe piosenki i oczywiście będziemy chcieli Was też zapraszać na nasze koncerty. To się fest radujemy. A propos koncertów, to już za tydzień Wielkobiesiada w Rybniku na Nowinach, tam na boisku przy ulicy Broniewskiego, będzie wielki festyn, będzie co piwo, będą wusztliki, będą same fajne zespoły, będą zespoły z naszej listy szlagierów. Liczę na to, co się tam wszyscy spotkamy. A spotkamy się też oczywiście jutro w liście szlagierów po Śląsku na Kierowos Fest. Pięknie zapraszam. Trzymajcie się do jutra. Do zobaczenia.